Am y misoedd diwethaf, dwi wedi bod yn delio gyda iselder a pryder. A mae rhain y bethau dwi wedi bod yn delio gyda am flynyddoedd. So beth wnaethoch chi am eich penblwydd blwyddyn yma? Mynd mas i yfed? Cael pryd o fwyd? Parti bach? Wel, oedd gen i syniad fach yn wahanol. Dyma fi yn cael proper fight o flaen tua 1000 o bobl mewn actual ring. Dwi wedi eisiau trio Muay Thai am flynyddoedd. Mae fe'n badass. Dych chi gallu cicio, dych chi gallu puncho, dych chi hyd yn oed gallu defnyddio penelyn chi. Ond oedd gen i rheswm arall mwy difrifol am pam o'n i eisiau trio hwn. Am y misoedd diwethaf, dwi wedi bod yn delio gyda iselder a pryder. A mae rhain y bethau dwi wedi bod yn delio gyda am flynyddoedd. Be ffac mae Muay Thai yn cael ei wneud gyda hwn? Mae studies yn dangos bod ymarfer corff yn helpu iechyd meddwl. Ond i fod yn onest, mae wedi bod yn cliché. Mae pobl yn deud, just cer a rhedeg. Look, pan dwi'n teimlo'n really isel, dwi ddim hyd yn oed yn gallu gadael y tŷ. So sa'n mynd mas am fucking run. Dyw jog round y park ddim yn quick fix am depression. Ond, mae'r studies yn deud, achos bod na endorphins, bach chi'n neud ymarfer corff, mae fe yn helpu. Ac i fi yn personol, mae sialens yn helpu fi. So beth nes I arwyddo lan i, os rhywbeth hwnna enw white collar boxing, a mae hwnna ar gyfer pobl sydd fel arfer yn gweithio mewn swyddfeydd, ac mae'r pobl yma yn ymarfer am 8 wythnos, a wedyn ar y diwedd maen nhw gyd yn ymladd ei gilydd. Dyw fight camp ddim yn haws. Oedd y sesiwn cyntaf am 7 o gloch yn y bore. Physically, yn sal. So yeah, o'n i wedi gwneud y sesiwn gyntaf yna, a o'n i jyst yn meddwl, dwi'n really ddim yn fit. So dechreuais mynd i'r gym tua 6 gwaith yr wythnos. Pryd bynnag o'n i gallu ffitio fe mewn, o'n i yn y gym. Nath y sesiynau yma troi mewn i fath o therapy i fi. Sa'n gwybod pam, ond mae yna rhywbeth hynod o therapeutic am taro punch bag am awr. Dwi hwn ddim yn meddwl o'n i'n hollol hapus yr holl ffordd trwy, achos mae fight camp yn anodd. Wythnos 3, oedd gen i clais mor fawr ar fy nghoes, o'n i bron ddim medru cerdded. Dwi dal yn cael clais nawr. Gyda iechyd meddwl, dwi'n meddwl bod yna lot o bobl sydd yn trio gwerthu quick fixes, a dwi'n deall pam. Pan dych chi'n cael iselder, pan dych chi'n teimlo pryderus trwy'r amser, dych chi jyst eisiau fe i benni. Pob tro dwi'n teimlo fel dwi ddim yn gallu codi lan yn y bore, dwi eisiau'r cwmwl yma i fynd. Dyw quick fix ddim yn helpu gyda hwnna, ond weithiau mae ceisio am gôl jyst yn helpu. Dyddiau o'n i'n teimlo'n wael, oedd y sesiynau Muay Thai yn helpu fi ffocysu ar un peth yn hytrach na popeth arall oedd yn becso fi yr wythnos yna. Pob tro o'n i'n teimlo yn really drist fel sa'i eisiau mynd i'r gym heddiw, o'n i jyst yn cofio, rhaid i fi ymladd ar diwedd hwn. Dych chi eisiau gwybod be digwyddodd ar y big fight? Yna sut naeth Muay Thai helpu fi gyda fe iechyd meddwl. Dwi'n gwybod fydd yna pobl yn gwylio hwn sydd yn teimlo yr un ffordd. Dwi jyst eisiau chi gwybod, nid chi yw'r unig pobl sydd yn teimlo fel hyn. Mae yna llwyth o bobl mas fyna sydd yn gwybod yr union yr un peth ydych chi'n mynd trwy. Dwi'n mynd i gwisgo hwn am byth. Woohoo! Os ydych chi'n teimlo bod chi'n cael problemau gyda iechyd meddwl, cofiwch i siarad i rywun. Dych chi ddim rhaid wneud e o flaen camera fel fi, ond mae'n bwysig i siarad.